The sound is good. Bula. Ni bula vinaka. Bula ragone. Ia, ni bula Sarafina Qiqiwaqa. Tinai Oli, dou bula vinaka. Bula Patricia, Malili, Tevita Ratumuri, dou bula vinaka. Isa, cola vina tau Meme G. Dou bula vinaka mai vanua. Isa, bula vinaka e Sicavu. Adi Atelaite, bula vinaka. Bula vinaka Merseini. Bula vinaka Pauline. Isa. Yeah, miss you all too. At the Pacific Studies, bula vinaka to everybody. Center for Pacific Studies in New Zealand, University of Auckland. Bula vinaka. Ia, vakanuinui vinaka tiko ena Fijian Language Week vei kemuni kece sara na vanua cava ga ni vakaitikotiko kina. Mai Amerika, Europe, Viti, vakabibi vei iratou mai Aotearoa, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara. Sa 7 qo na kaloko, sa da na tekivu noda veitalanoa ragone, na noda ulutaga nikua, me baleta na veikovana eso mai Viti, vaka tale ga kina e dua na iyau makawa mai Viti, eda na veitalanoataka tiko nikua. Bula vinaka Kelera Tema mai Brisbane, isa vinaka vakalevu na vakabula tiko mai, vei kemudou na tiko mai Igiladi. Sireli Serucebe, dou bula vinaka, bula re Filomena. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai nikua. Qo na nodra porokaramu na luveda. Au vakarautaka yani qo so na ka au vakadidike kina ena siga nikua, meu wasea yani vei keda ni da marautaka tiko na macawa ni vuli vosa vakaviti. Se macawa ni vosa vakaviti, ni vosoti au. Eda na noda marautaka tiko na noda vosa. E vakaduiduitaki keda mai vei ira na vo tale ni veitamata tabusaka yani ena veiyasai vuravura, e. Bula vinaka na bula Malaini, liga levu mai Okaladi, vakabula sara tiko yani vei Peni Seru mai Wanganui, vaka tale ga kina vei Yara, gauna vinaka Richmond, Joana Monolagi, vaka tale ga kina o Alipati Trail, Greg Trail, rau na turaga naita mai Ovalau, bula, bula vinaka. Vinaka vakalevu na yalodinataka tiko na kena da marautaka tiko na vosa vakaviti, e. Na noda marautaka tiko, ka da marautaka tiko ni se tiko na noda vosa. Se tiko na noda vosa. Au sa mai tu qo ena matanitu qo Hawaii, e sa yali na nodra vosa. Sa ra qai tovolea me ra vakasukara tale mai na nodra vosa me kilai tale. Vuqa na gauna au dau caka vuli tiko kina ena university qo e Hawaii. Biuta ga i cake. Ena noqu dau tarogi ira na gone vuli, e vica era kila na nodra vosa, e? Lewe lailai sara. Lewe lailai sara era kila. Ia, e sa lako mai vei ira na yalo ni nodra vinakata mera vulica na nodra dui vosa, mera cibitaka tiko kina na vanua era cavutu mai kina. Kevaka ra gone Hawaii, mera kila na vosa vaka-Hawaii. Kevaka ra gone Toga, mera kila na vosa vaka-Toga. Ke ra gone Samoa, mera kila tale ga nodra vosa mai Samoa. Ia, kevaka eda kila ni da gone ni taukei, gone ni Viti, kevaka eda vosa vakaJavani se vakaJamani se vosa cava ga, eda kila ena dela ni vuravura oqo me kakua ga ni yali na noda vosa. E? Ia, so na itabagone keimami veitalanoa tiko nikua, era kaya tiko vei au, isa, o yau au sucu mai Igiladi se au sucu mai Australia. Sega soti sara ni matata noqu vosa. Au dau vakauqeti ira ni kakua ni madua, ni kakua ni rere. Ni tovolea, sega ni dua na ka e bera vei keda. Kevaka eda kila ni o gadreva mo vulica nomu vosa, vosa beka ni sucu, se na vosa beka ni vosa vakabau. Kila ni qo da veitalanoa tiko, da veitalanoa tiko na vosa vakabau. Ia e tiko ga na vosa eda kilai tani kina, vosa ni tamada, o vakataki au, e tiko ga na vosa vakayawe, na vosa ni na noqu tubutubu turaga. Tiko tale ga na nona vosa tale ga o na marama tinaqu, koya marama i Nukunuku, Tavuki, Kadavu. Tiko tale ga na nona vosa o koya. Ia noqu tubu cake mai, e rau vosataka ruarua na vosa ya, e? E vosa vakaTavuki o noqu na, vosa vakayawe o noqu ta. Koya gona kina eda marau ni, kevaka e tiko so na vosa vaya eda vakayagataka noda vale, meda maroroya tiko ga. E tomana tiko ga na noda vosa. Ia, koya ga ya na ka au vinakata meu wasea taumada, na noda cibitaka tiko na noda vosa, e? Da kua ni da rere se maduataka, baleta na ka oqo ena vakaduatanitaki iko mai vua tale e dua tale na gone, e? Vei ira na rai vaqasenivuli, e tiko na kena vakadidike ni kevaka e dua na gone e kila na vosa vakavalagi kei na vo tale ni vosa, ka kila tale tiko ga na nona vosa ni sucu, se bilingual, se trilingual, se levu tale na vosa, e dau totolo na nodra toso e koronivuli. E tukuni tiko ira na daunivosa, era kaya ni e vaka e dua na ka e vukea ena noda vakasama. E vukea, e baleta ni levu na vosa eda kila, ena levu na gauna eda na vakadewataka eso na vosa e cakacaka tiko kina na noda mona. Na levu ga ni kena cakacaka tiko na noda mona, kena vakadewataka eso na veimataqali ni vosa, ena vukea tale eso tale na veibasu ga ni bula eda na sotava. Eda vuli e koronivuli, se da i valenilotu beka, se i vei beka ga na vanua na lako kina, ena toso vinaka na nomu itosotoso. E? E ya ga noqu vosa ni veivakayaloqaqataki vei keda ra gone, vei keda ni da gone iTaukei. Ia, nikua, au na via wasea tale yani vei keda na tolu na matanitu. Vei kemuni ra gone, kakua ni guilecava na tolu na matanitu eda qali tiko kina mai Viti, e. Na dua vei ira o na qali kina, dua tale beka ga o na vasu beka kina, e. Na matanitu o Kubuna, matanitu o Burebasaga, kei na matanitu o Tovata, e. Koya gona kina au via taura na gauna oqo meu vakabula kece sara yani vei kemuni kece sara na gone o ni matataka tiko mai na veitolu na matanitu oqo ena noda veitalanoa nikua. Sega tale ga ni guileca kina ra gone na 14 na veiyasana eda sa vulica tiko mai, na 14 na yasana mai Viti, kena imatai, kevaka o ni veiwiliwili vata kei au, o ni vinakata tale ga mo ni wiliwili vata kei au, 14, 14 na yasana mai Viti, kena imatai, o Ba. O Ba, Bua, naka. Cakaudrove. Cakaudrove. Kadavu. Lau. Lomaiviti. Macuata. Namosi. Naitasiri. Nadroga na Vosa. Ra. Rewa. Serua. Vata kei Tailevu. Ni kakua ni guilecava na 14 na noda veiyasana mai Viti. Wili tale tiko ga kina au a cavuta tiko na vanua o Rotuma. Da kerei tiko ga meda kakua ni guilecavi ira na wekada mai Rotuma ni ra a mai qali tale ga i Viti ena nona veivosaki na matanitu o Igiladi me sa mai wili e Viti o Rotuma. Koya gona kina eda dau rogoca tu ni dau tukuni o Viti kei Rotuma. Dua na gauna dau caka na kacikacivaki ena retio mai Viti, era dau vakabula mai o ratou, o Ratu Alesi, e? Ni sa bula vinaka na turaga e Viti kei Rotuma. E? Ko gona kina ya, ka bibi sara ga na noda kila na noda veiyasana. Mai Viti. Sa biu tale tiko ga na Rokobati e so na posters ni o cei o yau. Au na biuta tale ga na noqu ivolamata kevaka o ni vinakata mo ni vakalewena mai na kena itukutuku ni qai tukuna mai. Me na qai vakoya na nomuni lavelave. Na yacamu, nomu koro, nomu koro ni vasu. Na veitukutuku vaya, na nomu, na yasana, nomu tikina, nomu yavusa, mataqali, tokatoka, tukutuku lalai kece vaya. Ena qai biu yani ena ivolamata mo ni vakalewena mai. Tikitiki ni noda veitalanoa. Sa da gole sara yani qo, ragone, ki vua na ikava ni noda kovana mai Viti. E? Na ikava ni noda kovana. Au kila ni vuqa vei kemuni sa cakava sara tiko na vakadidike ena vuku ni italanoa me baleta na noda kovana. Mai Viti qo na kovana era veiqaravi tiko mai mai na 1875. Sa oti na kena volai o na Deed of Cession, se na kena sa qali o Viti Peritania. Sa qai tekivu mai kina ya o Sir Hercules Robinson, a gole mai o koya me mai veivuke vata kei na turaga na Vunivalu sa bale, o Ratu Seru Cakobau, ena kena sa mai biu vata na veva eso ena kena vakadinadina me sa volai o Viti Peritania. Sa da vulica tiko mai vica ya. Nuitaka ni o ni se nanuma tiko. E? Kevaka o ni se nanuma tiko, ni qai tukuna mai. O cei na kena imatai mai na 1874? E? Sir Hercules Robinson. Oti ya sa qai tarava o Sir Arthur Gordon. E? 1875 ki na 1880. E? Ia. Sa qai oti ya sa qai tarava o Sir William Deveaux. Sir William Deveaux, ena nona veiliutaki mai o koya ena 1880 ki na 1885. Raica? Ko qo na turaga ko Deveaux, ko tiko na Deveaux Road. Ko toka ya mai Suva, tiko tale ga na Deveaux Peak, mai Taveuni. Oti ya, ko eda vulica tiko ena noa, o Sir John Bates Thurston. Ko e vakayacani o koya ina Thurston Gardens. E? O Sir John Bates Thurston, ko e a veiliutaki tale ga mai o koya ena matanitu nei Cakobau. Na gauna se bera ni qali kina o Viti Peritania, o koya sa mai tiko tale ga, mai veiqaravi tiko, me yacova sara ga na gauna sa qai soli kina o Viti Peritania, sa qai waraka o koya na nona ilesilesi, me sa qai mai veiliutaki o koya ena 1885. Ia, da raica sara mada o cei mada e qai oti ni sa lesu o Sir John Bates Thurston ena 1887. O cei mada e tarava? E? Na taroga, o cei mada e tarava? Sa na qai tarava yani qo e dua na turaga, turaga tale ga ni Igiladi, o Sir Charles Buland Hugh Mitchell. Sir Charles Buland Hugh Mitchell. O koya ragone, o koya e dua ga na yabaki nona veiliutaki vakovana. Lekaleka, e? Au mada ga au vakasamataka tiko, cava mada na vuna e lekaleka ga kina na nona veiliutaki na turaga oqo. Ia, so na ka meda kila me baleta na turaga oqo. O koya dua vei ira na mataivalu e wai. E? Koya e curu tiko o koya vei na veiqaravi ni mataivalu e wai. Ia, o koya Lieutenant Colonel. Kanala sara ga o koya na nona itutu. Ia, a veiliutaki tale ga o koya mai Honduras. E, qo so na vanua au na vinakata mo ni rogoca ragone, e a qali tale tu ga i Igiladi. British Honduras, British Guiana, vata kei Natal. E, Natal qo ko tiko mai South Africa. E, o Natal tale ga qo ragone, era kau tale ga kina vakalevu na Idia, na wekada ni Idia mera laki tei dovu kina. Raica, o ira kece na vanua kece qo, o Guyana, o Honduras, wili kina o Trinidad, mai na Caribbean, era dau tei tale tu ga i kea na dovu. Ena vuku ni kena gadrevi me buli na suka. E? Ia, da raica mada qo na turaga qo, e? Na nona mai yabaki dua ga. E, nona mai yabaki dua ga. Au vakasamataka tiko sa lekaleka wale ga na nona veiliutaki na turaga qo. E, dua ga na yabaki. Ni oti o Sir John Bates Thurston, curu mai o Charles Buland Mitchell. Oti ga o koya na dua na yabaki ya, lesu tale mai O Thurston. Raica ya? Lesu tale mai o Thurston, 1888 kei na 1897. E? Io. Io, sa na vakacava ni sa mai vakacegu, sa mai leqa o Sir John Bates Thurston. E, koya sa mai leqa ena nona leqa ni tauvimate. Oti ya sa oti o Thurston, sa qai tarava mai e dua tale na turaga oqo, o koya na turaga au sa cavuta tiko ya. E, o Sir Charles Bulen Mitchell. E? Ko vaqo? Ia. Io, sa veisese vale na noqu vakasama, na noqu vakamacala. Io, vosoti au, Mitchell, sa qai o Thurston, oti o Thurston, sa qai o Sir George Thomas Michael O'Brien. E, qo na veiyaca ni turaga ko ra mai kovana. Na ka sara ga au vinakata nikua, ragone, meda veitalanoataka na yacadra o ira na kovana, e? Ni vuqa vei keda dau rogoca ga na Sir Arthur Gordon ga. Oti ga ya sa da mai kila sara o ira veiliutaki ena gauna sa soli oti kina o Viti Peritania, e? 1970, e? Ia, da raica mada qo. Ni sa oti ya sa oti sa mai leqa na turaga qo o Sir, o Thurston. Sa mai leqa o Thurston, sa qai tarava mai qo Sir George Thomas O'Brien. E? Io. Oi, vinaka vakalevu. Right, sa levu qo ra veiwasei tiko mai qo. Sir Arthur Gordon era mai vakayacani ki na yavusa vakaturaga e Betorourau. Ka yaca, oi, yacana kina o Koroiyaca se ko Koroyaca. Me yacova mai na gauna nikua. Vinaka, vinaka vakalevu na nomuni veiwasei tiko mai ena vuku ni yaca ni o ira na mai veiliutaki, e? Dua dina na veika vinaka eda vulica tiko qo, e ragone? Na noda vulica tiko eso na veika e sa mai yali yani, ia, cava beka da rawa ni vuli mai kina, e? Ia, sa da wili tiko, sa da yaco qo vei O'Brien. E? Oti o O'Brien, sa qai gole mai o Sir William Lamont Allardyce. E? Sa rogoca kece na veitaratara via Sir William Lamont Allardyce. Okay, dua tiko na yaca ni gaunisala mai Viti o Allardyce, e? Allardyce Street. Koya sara ga qo e vakayacani vei na turaga qo. E, o Sir William Lamont Allardyce. Au na tovolea meu na vakaraitaka mada na kena itaba, e? Vei kemuni. Ragone, kevaka o ni via raica mada na kedratou itaba na turaga qo. Baleta na ka qo e talei vei au. E, meda raica na ibulibuli se vakacava tu mada na kedra irairai na o ira qo, e? Ia, da raica mada. Qo. Qo Sir Charles Bulen Mitchell. E? Raica qo na kena itaba. Ka bibi meda raica, meda kila, e? Qo kauta mai na kena itukutuku. Ni oti ga nona veiliutaki, na nomu tiko ragone, ko e dua ga na yabaki nona veiliutaki. E, dua ga na yabaki, lekaleka wale. E, oti ga ya, sa qai tarava mai qo, lesu tale mai o Thurston. E, lesu tale mai o Thurston. Mai na 1818 me yacova na 1897. Ia qo na gauna qo sa mai leqa kina. E? Sir John Bates. Oti ya, o cei tale tarava? Sir George Thomas Michael O'Brien. E? E qo, so tale na ka da mai vulica ena nona mai veiliutaki na turaga qo. Koya veiliutaki tu mai o koya mai Hong Kong. E, veiliutaki tu o koya mai Hong Kong, mai na 1892 ki na 1895. Oti mai ya, sa qai gole mai o koya i Viti me mai veisosomitaki ena nona sa mai leqa ya o Thurston, me mai veiliutaki o koya na 1897 ki na June 1901. Isa, eda vakavinavinaka vei Sir George Thomas Michael O'Brien ena nona mai veiliutaki tu e Viti. Io, da raica mada o cei sa qai tarava. Oti ya, na gauna sa oti kina nona veiliutaki, sa qai tarava qo Sir William Lamont Allardyce. E, ragone, koya veiliutaki koya na vakovana ena 1901 ki na 1902. Raica, lekaleka wale ga, vei dua ga se rua na yabaki. Ia na turaga qo ragone, ko nona sa biubiu tale i Viti me gole yani, a qai laki veiliutaki o koya ina Falkland Islands, na Bahamas, Tasmania, a qai lesu tale o koya i Newfoundland. Newfoundland qo ragone na vualiku kei New York. E, koya e tiko kina na vanua oqo, e wili tiko ena vanua o Canada. E, da qai raica kina oqo na veivakurabuitaki dina ni veitukutuku vaqo, me da vulica kina ragone na itukutuku me baleti ira na kovana, e. Isa, dou bula vinaka mai Vatukoula, bula Navi, Divika, Lavenia, o Ju vata kei Joni, mutu bula vinaka. Vinaka na vakarogo tiko mai ragone, e? Io. E a se koya na veitukutuku eso au nanuma meu wasea yani vei kemuni ragone, me baleta tiko o ira na kovana. E? Kovana era mai veiliutaki tu e Viti. E? Ni mataka na siga Vakaraubuka mai Viti, e? Au na qai tovolea me na qai dua na noda railesuvi. E, me da railesuvi mada, se o cei mada na matai, karua, kava, veitarataravi mai. E, o ni na vinakata mo ni na vakaitavi tale ga kina ragone, e, ena noda railesuvi me baleti ira na kovana. E, sa malo bula Laisenia, dou bula vinaka mai Christchurch. E, bula vinaka. Malo bula. E, ia. Qo sa da na tovolea me da rai yani ki na noda iyau makawa. E, da raica mada na iyau makawa cava mada eda na vulica nikua. E ragone, ni sa vakarau. Vinaka, vinaka naita Sereima. Io. Dua tale na ka au via vakamacalataka yani ena noqu vakadidike tiko ragone, au raica tiko ni tukuni ni so vei ira era kovana i Viti, era mani High Commissioner tale ga for the Western Pacific. Au sa qai tovolea meu raica na cava mada qo, na cava mada na itutu ni High Commissioner of the Western Pacific. Ko qo na itutu qo ragone, e dau tiko na kena valenivolavola liu e Suva vata kei Honiara. E? O Honiara tale ga o Solomoni, o Solomoni, o koya a qali tale ga i Igiladi, oti ratou qai gole mai na Japani. O ratou qai mai veiliutaki vei iratou dua na gauna lekaleka ga, oti a sa qai mani lesu tale na veisolisoli me qali lesu tale o Solomoni ki Igiladi. E? Ia, na kena veiliutaki ni High Commissioner qo, tekivu mai na 1877 me yacova na 1976, 99 na yabaki. E, dua toka na gauna balavu, e? Gauna balavu qo na nodra veiliutaki tiko na turaga qo, e so vei ira era kovana i Viti, ra taura tale tiko ga na itutu vaka High Commissioner for the Western Pacific. Qo ra wili tiko kina ira na veimatanitu qali vaka Igiladi. Wili kina o Solomoni, a curu tale ga mai loma ya o Qilivati, o Tuvalu, o ira na yanuyanu lalai ko ra toka i loma, e? Ia, e totoka dina ni da raica na veivanua vaqo, ni da raica na veiveisau ni veiliutaki ena dua na gauna makawa, e? Mai vei ira na ratou mai Igiladi, curu tale ga mai loma i kea o Japani, dua na gauna lekaleka, mani lesu tale na veisolisoli ki Igiladi, e? Io. Ya ga au vinakata meu wasea na veiliutaki ni High Commissioner, High Commissioner ni for the Western Pacific, na kena valenivolavola a tiko i Suva vata kei Honiara. E, meda kila tiko ragone, Honiara na koro turaga kei Solomoni. Qo na rua na matanitu e vakayagataki rau o Igiladi ena nodra qaravi na kena vanua vakoloni. E? Ia. Meda vulica mada eso na ka baleti Sir Charles Buland Mitchell. E? O koya na, e rua na watina, matai ni watina sa leqa, leqa na 1885, oti ya sa qai vakawati tale o koya na karua ni watina o Eliza Weldon. Dua na luvena, Kanala Hugh Mitchell. A vakaitavi o koya ena Royal Marines. E? Ia na turaga qo, oti ya sa qai gole o koya i Hong Kong. E, sa qai gole kina, ia koya qai lai ki leqa i Singapore. E, da qai raica qo, niu cavuta tiko yani na yaca ni vanua qo ragone, vinaka meda kila tiko na yaca ni vanua qo e so vei ira ya qali tu vakaIgiladi. Ia, dua na ka au na veiwasea tale ga ni qo, na Mitchell Park Zoo. E, mai South Africa, e a volai tale ga ena kena ivakananumi. Mitchell Park Zoo. Vakayacani sara ga vei Sir Charles Buland Mitchell. Ia, sa da na gole sara yani qo ragone na noda ikarua ni wasewase ni veitalanoa. Qo na noda iyau vakaviti. Nikua, au mani digitaka me noda iyau vakaviti na liku. Na liku. Kemuni kila? Na liku. E, au na vakaraitaka mada vei kemuni so na kena ivakaraitaki eso ragone. Ia, au na via vakaraitaka qo e dua na ivola. E, dua na ivola qo. Na This Is Not a Grass Skirt. Dua na ivola qo e vola na marama o Karen Jacobs. E Karen Jacobs, e vola koya na veimataqali liku, qo na liku qo ra gone era dau dara na gone yalewa ena gauna e oti kina na nodra qia. Na gauna makawa ra gone, o ira na gone yalewa era dau qia se mera tatu. Qo na gauna me sa ra yacova kina na yabaki ni ra sa gone yalewa. Na gauna sa ra gone yalewa kina sa na qai tali na nodra liku. Ia nikua au vakaraitaka mada ni vakavinavinaka vei Doctor Karen Jacobs, ena nona solia mai o koya vakailoloma vei au dua na nona ivola. Kevaka o ni vinakata mo ni volia dua na nomuni ivola, ni qai gole ga na amazon.com. E tiko kina na ivola matailalai ni ivola oqo, This Is Not a Grass Skirt. Baleta ni tiko na kena ibalebale dina, e? Ia, au na vakaraitaka mada yani qo so na kena itaba vei keda ra gone, qo e so na itaba ni liku. Ni sa raica qo, qo so na itaba ni liku, na liku qo, e so era tali ena vau, so e tali ena waloa, so e tali ena voivoi. Na veiliku qo sa ra maroroi tu ena vei museum e Viti. Baleta ni sa da sega ni da vakabulabulataka, se caka tu, sa sega ni caka tu na veiqia mai Viti, sa oti tale ga na kena dau tali na liku vaka oqo. Raica qo dua na liku qo e caka mai na waloa, e vuqa vei ira na liku qo era kune ena veivale ni yau makawa ena veiyasai vuravura. Ko me vakaraitaka tiko qo, so qo e tiko ena Auckland Museum, so e kune tale ga na Bishop Museum, so ra kune mai na vei museum mai Igiladi, mai Merika. So tale qo na kena, raica qo na kena rairai vinaka, e tali mai qo ena vau. E tali mai ena vau. E so na liku vaka oqo ena neitou vakadidike, ena neitou vakadidike ena vuku ni veiqia. Vosoti au. E kilai gona kina mataqali liku ko sa ra matailalai vaqo. Ni vosoti au. Qo e tukuni qo na nodra liku o ira na gone yalewa draturaga. E matailalai na kena italitali, totoka vakaoti na veimataqali mata ni kena vakayagataki na vau. Vosoti au. Ni raica tiko mai qo ra gone, qo e vica na itaba au kauta mai meda mai sarava, meda mai raica qo na liku era tali, mera talia o ira na buda, mera dara o ira na luveda gone yalewa ena gauna era qia oti kina, e? Dua tale qo, via vakaraitaka vei kemuni, qo e tali mai ena magimagi. Ka tiko qo ena Auckland Museum. Vei kemuni na gone o ni tiko mai Niusiladi, vakauqeti kemuni mo ni gole ina Auckland Museum. Se na museum beka ga o ni raica mai Niusiladi, wili kina na kena tiko mai Te Papa, mai Wanganui, era tu kina na noda veiyau makawa vaka oqo, e? Oya, koya vica na noda iyau makawa vinakata meu wasea, e, totoka, e? Qo era dara na gone yalewa ena gauna makawa, ena gauna era sa qia oti kina. Sa ra tu ga ena vei museum na veiliku vaka oqo, sa sega soti ni levu me vaka e liu, io, ko gona kina au vinakata meu mai wasea vei keda ena siga nikua. Ia, sa na voleka tale ni mai cava na noda veitalanoa nikua ra gone. Au na via wasea ga vakalailai na liku qo. Na italanoa ni liku, na liku koya au vakaraitaka ya, koya tiko mai na Auckland Museum, e a kau yani ena museum i Okaladi ena 1938. E dua na gauna balavu, sa makawa toka ena kena kau yani na liku qo, maroroi tiko mai kina me yacova mai nikua. Rawa ni o ni gole mo ni laki sarava. E? Sa da na gole yani qo na iotioti ni noda ulutaga ni veitalanoa, na noda vosavosa vakaviti. Vosavosa vakaviti au nanuma meda wasea vata nikua na dui seva ga na bua katea. Dui seva ga na bua katea. Kila na vuqa vei keda o ni sa ra kila na vu ni bua. Tiko tale ga e dua na yasana mai Viti, yasana o Bua. Ia, na kena vavalagi na noda vosavosa vakaibalebale qo, you will reap what you sow. E, qo na kena ivosavosa qo era vakayagataka o ira na bua. Ko qo ni kevaka e vakadewataki tiko ni da cakava e dua na ka vinaka, eda na tauca tale ga na ka vinaka. Oqo dua na ivosavosa e dau tauci vua e dua ena yacovi koya na veika vinaka kevaka e teivaka tiko na ka vinaka. Se so na gauna ira na noda qase era dau kaya na sauti keda ga na noda ivalavala. Koya ragone, au nanuma meu wasea ga vei keda na noda vosavosa vakaviti ya, na dui seva ga na bua katea. Au nuitaka ni da na veitalanoataka e vale na noda vosavosa vakaviti. Kena ikarua na noda iyau vakaviti na liku. Kena imatai na noda kovana. Na noda ikava ni kovana. Koya e veiliutaki mai Viti ragone. Ni sa nanuma tiko na yacana? Sir Charles Bullon Hugh Mitchell. Balavu toka na yacana, au na qai tovolea meu na qai biuta yani na yacana ena noqu ivatavata ena Talanoa with Doctor T. Vinaka vakalevu sara ragone, vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo mai, vakavinavinaka vei ta vata kei na, ena nomuni sema vata mai na siga nikua, vakavinavinaka sara yani kina vakalevu vei kemuni, kevaka e dua tiko nona taro, ni qai veitaratara mai, vakavinavinaka tale ga vei Doctor Josefa Veramu, ena nona dau vola tiko o koya na nona ivola me baleta na noda vosavosa vakaviti. Donu vinaka Linieta Verevuni, donu vinaka. Tautauvata sara ga na kena ivosavosataki ya, e? Sauti koya na sui ni kena. Lako vata sara ga. Dui seva ga na bua katea, sauti koya na sui ni kena. Raica, rogorogo vinaka ni da rogoca na veivosavosa makawa vaka oqo na noda, o ira noda qase. Ena nodra wasea tu mai na nodra vuku, me da mai wasea kina vei keda nikua. Kevaka o ni se bera ni curu ena noqu, subscribe na noqu YouTube channel, au nuitaka ni o ni na sema yani kina, me levu tale na ka me da vulica me baleti Viti. Au sa taura yani qo na tiki ni gauna qo meu vakamoce yani vei kemuni, veimama ga ni aua na noda veitalanoa nikua, vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni kece sara. Me yacova tale na siga ni mataka, eda na mai tomana tale na noda veitalanoa, me da raica o cei soti mada kovana mai ena 1901, me yacova ni sa mai soli o Viti, me sa da mai tugalala ena 1970. Vinaka vakalevu ragone, ni moce mada.